Okay, soo ekj woa die twee Froagen stalen. De ieeschte Froag. Woo honest saul ekj sennen? Soo honest aus du woascht to sennen. Okay. Oba de ieeschte Froag, wan du nu kust buen, waut emma du wust, un du wust, daut wudd utkomen. Waut wurscht du doonen? Ooda du kust een Business aunfangen, een Career aunfangen, waut emma. Oba du wust, daut wudd jlikjen, 100%. Waut emma ekj well. Jo. Wow. Daut es eene groote Froag, I mean. Honestly, wan ekj bie dän Point wia, ekj weet nich, waut ekj wudd, oba wan ekj een kjlien bät trigjkjikjen doo, no waut mien Dream lang jewast es, probably in line of hotels and resorts. Big lines, es een Professional eefach met soo väl veschiedne Plazen, Resorts han, Beaches un soo waut. Oba jo, gaunz honestly, ekj wudd mau sajen, well, een Team werkjlich sennen, waut ekj wudd doonen. Soo, I mean, ekj wudd jlikj mau de Toohiera dit uk dan doaräwa denkjen. Soo, wie haben nu mol sajen, deeselwje Froag, oba daut woat, du weetst, daut woat nich jlikjen, waut daut es dan. So, same thing, same question. Du fangst een Career aun, een Business, ooda lieescht dien Dinkj, oba du weetst, daut woat in the end, daut woat nich jlikjen, waut daut es dan. Ooda es daut dautselwje? Weetst, daut es waut ekj contemplating deed. Ekj grabbel om, aus wudd daut selfst sennen, oba wan ekj, man. Ekj wudd probably nich doonen, ekj wudd bloos opp de Couch sitten. Jo. Oba veleicht daut selfst, jo. Jo, de Point es, es soo, jo, wan daut, de tweede Froag, waut eena doa beauntwuaden deit, daut es meist secha, daut Dinkj, waut du wurscht sellen doonen, wäajens, wan du weetst, daut woat nich jlikjen, du deist daut doawäajen noch, dan weetst, daut es een Dinkj, waut du werkjlich west doonen. Okay. Right? Wan du bloos deist, wäajens daut woat die eventually successful moaken, un daut dan nich jlikjen deit, dan hast du vejäfs jedonen, ooda hast de gaunze Tiet haft die uk nich soo väl aunjehoolen. Right. Actually, nu woa ekj een kjlien bät dolla äwalajen doo, de tweede Froag, daut wudd nich daut selfst sennen. Daut wudd actually sennen, Menschen training un fit kjrieen. Daut jeit mie soo scheen. Jo. Soo, jo. Daut es probably waut ekj wudd doonen. Okay. Jo. Un I mean, dit kjeem von een Podcast, waut ekj horchen deed. Un dee räden doa noch von noch een aundret Dinkj. De Nomen, waut hauden see? The Odyssey Method? Ekj hab vejäten. Oba essentially, daut es een bät similar, nich? Du nemst een Papia un du schriefst die dol, wua du sitst, wua woat dien Läwen hangonen, wan du soo dit wieda jeist. Waut emma du nu deist, wua sitst du, wua jeit dien Läwen han en 10 Joa? Un daut es noch eemol, wua jeit dien Läwen han, wan du nu gaunz waut aundret deist, aus waut du nu deist? Un du werkjlich, wiels nu lajen, daut, jo, woo, daut, wua woa ekj komen, nich? Wua woat daut loten, mien Läwen? Un dan deist noch eemol, nu schriefst noch eemol dol, oba daut es von Jelt un Tiet un waut Menschen woaren äwa die denkjen, wan daut nich wudd een Issue sennen. Daut es mol soo, waut emma die biefelt, nich? Daut es een bät, een bät daut Techniques to empfehlen, wan nu denkjen, wua saul ekj mien Läwen hanwenjen, daut daut kaun, daut jäwen, waut ekj well. Right. I mean, aus ekj daut hia, ekj mott uk sajen, wan nu, like, daut es von eemol soo docht, okay, nu mott mien Läwen mol gaunz aundasch aus wua ekj nu han go. Waut wudd daut loten? Un dan fangt eena aun, opp een Biefelt to komen, daut, woo väl Opportunity doa es, nä? Jo. Waut doa werkjlich mäajlich es. Daut es foaken krakjt daut, waut du sajchst, ons, nä? Waut woaren aundre Menschen sajen, ooda ekj hab nich Jelt, jo, ooda ekj hab nich Tiet doafäa. Ekj laus latst something, wua Menschen foaken dän Excuse brucken, ekj kaun nich dee 2 Stunden aum Dach toom daut doonen. Ooda een Typ es, waut du veleicht soo es, wan du von de Oabeit trigjkjemst. Jo. Ooda aum Zemorjes, bat hia oppstonen. Point es daut, veleicht hast du daut Biespel mol jehieet, oba daut es, waut passieet, wan een Plane bat bie een Zoll auf es, een Jet, von wua dee saul han fleajen, dee flicht mearere dusent Kilometa. Dee kjemt gaunz woandasch han, nä? Jo. Aus wua dee han saul. Jo. Un daut es bloos een Zoll, dee jleefst, ah, daut es fa nuscht. Jo. Oba opp de long run, wan du daut Joa fa Joa deist, daut moakt een grooten Unjascheet. Jo. Jo, I mean, just waut wie wellen, dit mol rom met je proowen een end of the month review to doonen, jo, ekj un du. Un wie wellen dus een bät seenen, disen Moonat, dus waut hab ekj jelieet un soone Dinja. Un een Dinkj, just wan wie räden von Tiet, waut ekj disen Moonat bloos wada fresch enjeworden sie. Ekj haud aul must lieren. Oba wan wie aunkjeemen dee Froag, kaust du een Dinkj doonen, nich? Un dan fält een, wua ekj dan wudd auntwuaden, jo, veleicht 2 Wäakj wieda. Dan woa ekj kjennen. Oba wua ekj dan aunwuad, dan woa ekj ieescht, waut du sajchst, ekj sie krakjt soo doa aus ekj dan wia, nich? Jo. So, I mean, ekj weet nich, du hast noch nich de Auntwuat doafäa, oba daut es, wan du nich drock best, nich too drock best om daut to doonen, ooda die jankat daut nich to doonen, 2 Wäakj wieda, daut woat nich jeendat haben. Woarschienlich krakjt soo drock sennen. Un kaun daut nich es, oba daut es wua ekj emma, daut es soo een bät Aufschuwen, nich? Dan jo, jo, oba nich nu. Jo. Wudd eefach leichta sennen, bloos nu goot sennen, no, daut schauft nich. Jo, jo, daut soo. Un daut kaun even fa, veleicht fa mol sennen, nich gaunz soone groote Dinja, de kjliene Dinja sennen, fa wan du fuaz deist, dan kjrichst mea jedonen. Wan du foaken schaufst, veleicht schaufst du something, dan kjemt een kjlienet Dinkj opp un dan jleefst du, ah, daut, ekj woa daut lota doonen. Un oba daut lota kjemt never, dan woat daut Dinkj jrata un jrata, nich? Ekj haud beides jeprooft, wan ekj daut Dinkj fuaz doo, dan sie ekj daut äwa, hab ekj daut foadich un feel mie väl bäta un kaun ekj wada met daut aundre wieda schaufen. Aus wan ekj daut emma un emma wada oppschuwen, dan nemt daut mental space opp un dan, jo, mott ekj doa emma äwa jrebblen, nich? Un dan lenkjt mie daut auf. Jo, daut es een important area noch, bloos de mental space. Jo. Daut to preserving. Wiels, jo, wiels jieda denkjt daut, daut wajch du em Kopp. Dan brukt bloos memoria, un dan doa woascht, kjrichst Stress un aul, un kaust nich soo väl focusing aun de Dinja waut du wurscht haben. Daut es daut eene kjliene Dinkj daut wajch du. Jo. Wie kjrieen bloos aule eene 10 Kast dän Dach, nich? Jo. Ea wie wada schlopen gonen. Jo. Un resting doonen. Ekj denkj doa foaken aum Morjes nich mol, wan ekj oppwak. Es mie ea foaken soo, ekj denkj doa nich mol äwa no, daut mien mental energy fa dän Dach es bloos soo un soo väl. Un ekj jleew, wan ekj foaken jo wudd mie Jedanken moaken doaräwa, ekj wudd väle Dinja probably nich aus wichtich auntalen un aundre Dinja väl wichtja aunseenen. Aus wan ekj nu jleew, ah, ekj hab unlimited mental energy fa vondoag. Un dan bie Meddach sie ekj huntmeed. Jo. Un Nomeddach daut schlapt bloos aula de Lenjs, jo, dan schauft. Jo. Jo, daut es wuarom et sea important es, bloos priorities to haben. Jo. Ooda, oba ekj saj, ekj hia hab von, bloos eene List moaken, waut sent de dree Dinja waut ekj vondoag mott doonen. Un daut äwaje, daut es dan uk nich gaunz soo wichtich, wiels dan kaust met je dolla diene priorities saten. Right. Soo, jo, ekj hoff daut. Oba waut wurscht du sajen, waut wudd denkjen, waut dan dise latste Moonat, dee wie jelieet haben, aunjeworden sent? Well, ekj wudd sajen, daut es nuscht Freschet, ekj sie mau aunjeworden. Ooda wie best fa een fresha reminder. Stal die mol väa, du hast een Reif un du best eent von de Nummasch ooda eent von de Latren opp de Reif. Jo, waut passieet, wan du foaren deist, nich? Dee dreit rom. Un wua mie daut aunwiesen deed, wia daut em Läwen es et krakjt soo. Foaken, wan du wieda wajch west komen, dan motst du gaunz bie unjen komen, wada no bowen, unjen bowen, daut woat sikj emma repeating, nich? Jo, dit foaken soo, wan du ieescht hia bowen best, die daut schient, du best opp een absolute climax. Daut kaun nich scheena gonen, ekj feel mie 100% confident, I got this. Un dan jeit eenem daut soo, nuscht kaun mea oajch gonen. Näakjsten Dach, du best gaunz unjen. Jo. Daut es waut passieet. Ekj wia groots bowen, wuarom sie ekj nu wada unjen, nich? Jo. Oba ekj sie bloos fresch aunjeworden, daut daut soo. Daut es veleicht een oajcha decision, een Fäla, ooda irjent waut, waut du jedonen hast. Veleicht even eene Wäakj ooda twee Wäakj trigj, waut nu trigj kjemt un die derch dän Foot schit. Jo. Ooda daut brukt veleicht nich mol soont sennen. Oba, jo, wua ekj opp han well es, ekj jleew, wie woaren daut Läwen never soo wiet redefining kjennen, ooda daut soo wiet lieren kjennen, daut wie woaren emma hia bowen sennen. Jo, no. Wan wie läwen wellen, wan wie wellen wieda komen, dan jleew ekj, mott wie emma romdreien un uk derch schlajchte Tiet gonen. Un, I mean, ekj well die mol froagen, es, wua wurscht du sajen, hast du mea jelieet, wan du hia bowen wieescht, ooda wan du Fäla muakst un gaunz unjen wieescht? I mean, ekj wudd daut sajen, ekj feel mie daut maklichste, wan ekj doa unjen sie, dan weet ekj, dan kjemt Jelt bloos no Hecht. Oba jo, no, daut, ekj weet, waut du meenst. Ekj jleew, daut mieeschte lieet eena, wan eena doa unjen es, wäajen, wan eena doa bowen es, eena feelt sikj, daut, nu weet ekj daut aula nich. Jo. Daut kaun, daut nu, fält mie uk nich, moak mie nich soo sea aunstrenjen. Jo. Daut deit aules von selfst. Wan du unjen best, dan, jo, wan du unjen best, dan motst du schaufen, daut du wada trigj no Hecht kjemst. Jo. Mie deit et foaken uk soo, wan ekj unjen sie, dan hab ekj jerackt un jedonen, bat ekj no bowen kjeem. Wan ekj bowen sie, dan lot ekj een kjlien bät no. Un daut es daut Dinkj, waut mie moakt wada no unjen komen. Instead of daut ekj bloos wudd en dän Tempo bliewen. Ekj jleew, ah, nu hab ekj et jemoakt, nu hab ekj et jebut. Un dan doo ekj mien Attention, mien Focus een kjlien bät noloten. Un dan, daut dreit et fuaz äwa. Jo, no, daut stemmt mie, daut sea eenträchtich passieet ekj. Un ekj jleew, je lenja eena läft, je dolla woat eena daut veleicht en, daut et daut es. Un sea foaken kaun daut noch, ekj woa en fa mie, daut deit noch meist Schoden. Daut wan ekj ieescht Dinja gonen sea goot, dan fang ekj aun anxious to woaren. Daut ekj weet, jo, daut built noch opp. Jo. Oba daut es de flip side, wan et ieescht nich soo sea goot jeit, ekj troost mie doamet, ekj weet, daut es normal, nich? Daut woat wada no Hecht gonen. Jo. So, in a way, un dan kaun ekj doa een bät reed moaken, daut woat daut sennen. Oba daut es doing nich emma maklich. Jo, daut soo. Un just wan du sajchst, Dinja gonen emma no unjen. Daut, ekj weet, eena hieet sea foaken, dee sajen emma, daut es met Kjleeda, nich? De Tand woat bloos emma omjedreit un nämen dee wada von bowen. Un daut something similar passieet es en technology, wuarom sajen see es en de Internet Websites, wua Dinja woaren jedonen, nich? Un daut selwje, daut, Menschen fangen aun, een Dinkj to proowen, dan jeit daut met je soo gaunz soo wiet bie däm Strakj. Un boolt 10 Joa wieda selwa krakjt, waut du wie 10 Joa trigj wia, nich? Un dan sajen Menschen, ah, daut es nu selwa krakjt doa dan, nich? Oba daut stemmt nich, wäajens wie sent krakjt doa dan, bloos wie sent nu een Staup hecha, daut es wan wie wudden rom een Boajch foaren. Oh jo, aha. Daut Rad, daut dreit sikj emma. Wie komen emma wada selfst en deselwje Städ, oba sea foaken, wie komen en deselwje Städ, oba nu hab wie soo väl Dinja doaderch jelieet, nu sent wie een kjlien bät bäta. Soo, daut es een Spiral, daut sowieso soo no Hecht. Dan kaun et no rauf. Jo. Woat nich onbedinjt no Hecht gonen. Ooda es een bät een Circle, waut emma äwa rein woat. Jo. Jo. Soo, wan Menschen sajen daut, daut Rad, daut dreit sikj emma wada. Daut Rad, daut move oba. Daut blift nich opp eene Städ. Jo. Un ekj jleew, daut es een important difference. Un du motst een Dinkj hoolen, nich? Jo. Daut es foaken, wua dan veleicht entmootijt woaren. Ah, nu sie ekj wada krakjt hia, wua ekj väl wajch wia. Jo. Oba waut hab ekj derch daut jelieet? Een Deel Dinja. Jo. Soo, jo. Un waut mie, noch een Dinkj waut ekj bloos well noch sajen, waut ekj disen Moonat noch uk wada sie aunjeworden. Waut wurscht du, opp Dietsch, waut wurscht du Intuition nanen? Or gut feeling. Een Buakjefeel. Jo, daut, du weetst, daut, ekj jleew, wan daut woat beschräwen aus een Dinkj feelt sikj soo, feelt sikj rajcht, oba du kaust daut nich explain. Jo. Es wua deep benn hast een Jefeel, nich? Du hast een Jefeel, jo. Oba wan du daut Jefeel wurscht wellen nogonen, daut wudd nich sennen mea onbedinjt. Okay. Un ekj wull sajen, daut es nu latste Wäakj, aus wie dän een Podcast Recording deeden, dee woat veleicht nu daut rutkomen. Dan sent wie somewhere haulf dän Podcast auleen, dee kjrieen een Jefeel, nä? Daut es de Kamera, ekj weet nich, aus dee haft straight. Oba ekj haud dän aunjeswitcht, nä? Okay. Oba daut Jefeel wia doa. Un dan, oba ekj deed daut nich jehorchen, bat daut ieescht, ekj mott sajen, 20 Minuten aul too lot wia. Un dan jinkj ekj, stunt ekj opp un dan sach ekj, okay, de Kamera es nu aul Stekj utjewast. Un daut, wie kind of, mie wundad daut nich, daut von wua kjemt daut Jefeel häa? Un I mean, doa sent mearere explanations, daut wuarom sajen, dien subconscious, daut es een groota Poat von dien Vestaunt, daut nemt soo väl information aun, waut du goanich äwadenkjen brukst. Soo wuarom sajen, aus ekj, jo, dän Camera verhäa jebrukt haud, ekj deed daut met de settings spälen, un nu haud ekj vejäten daut trigj to stalen. un ekj haud nich äwa jedocht, oba ekj wunda, aus mien Subconscious doa haft äwa jedocht. Un daut dee nich haft mie wullt erinnern. Weetst, daut es eene Explanation, nä? De aundre Explanation, daut es bloos, es, daut met je, daut es een, eent wudd sajen, daut es een, de Heilje Jeist, dee wudd an ermonen, nich? Daut wudd something similar kjennen sennen. Oba doa es something to daut. Jo. Een gut feeling. Soo foaken, daut moakt, kaust du nich explain, oba daut loont sikj doa no horchen. Oba ekj weet nich. Daut, I mean, daut hab ekj nich met wieet to explain, oba daut passieet. Ekj sie, jo, foaken aunjeworden. Un foaken jo, aus nich, jeit mie daut soo, ekj wudd daut nich nogonen. Jo. Dan lota doo ekj daut, oba soo aus du sajchst, dan es et to lot. Un dan denkjst du, ah, ekj haud et sult aul doonen, nich? Jo. Soo well ekj dee, ekj kaun nich soo von gut feeling. Oba woo weetst du, wanea daut een gut feeling es un wanea daut bloos eene imagination es? Eene Vestalunk. I guess daut es bloos experience. Jo. Ekj weet daut nich. Soo aus ekj foaken hab ekj uk dän gut feeling jekjräajen, dan es daut nuscht. Right. Dan denkjst du, ah, näakjstet Mol dan horch ekj doch wada nich. Jo, un dan wia et äwa. Dan wia et äwa. Soo, jo, daut es, daut wudd ekj nich weeten. Somewhere met mien Läwensexperience wudd veleicht kjennen sennen. Oba ekj wudd nich weeten. Un dan spoaren wie hia mol 90 Joa schon bowen han. Jo. Kaun interessaunt woaren. Jo. Oba jo, daut es waut mie wichtich fa disen Moonat. Daut un noch een Dinkj, ekj hab emma wada jeseenen, es, wan ekj een Habit oppjäwen doo, waut ekj nich soo jlikj, woo leicht daut es, daut een aundret Habit, waut doa nich soo dominant wia, ooda nich soo stoakj wia en mien Läwen, waut doa veleicht uk nich onbedinjt beneficial es, wan ekj daut too sea doo, woo sea daut dan Äwahaunt well nämen. Woo wichtich daut es, wan ekj proow eene Aunjewanheit opptojäwen, waut ekj well oppjäwen, daut ekj fuaz reed sie un ekj fell daut met something Feinet. Wan daut soo leicht, du wellst something aundret aunkomen, waut du nich jedocht hast, waut kunn een Issue sennen, un daut groft sikj doa bie faust, instead of daut du kaust, well, jo, du jefst too väl Tiet, instead of du fuaz waut Feinet aun, dan jefst du Tiet un dan gaunz von selfst spieet sikj soo, ekj hab een aundret Habit aun, waut du nich hast wullt haben. Un daut es mie soo interessaunt jewast, woo, jo, woo daut schaufen deit. Un Felt een bät annoying, nich? Daut aules soo leicht emma kaun utläsen. Dan kaun bloos eemol jeloten sennen, emma wada. Jo. Emma, emma oppmoaksom sennen. Mie haft foaken soo, wuarom wudd daut nich mol kjennen leichta aunjleisen aus utjleisen? Jo. Wan et soo es waut repair, nich? Jo. Wuarom kunn et twee gonen? Daut es, wuarom mott et wada twee gonen? Jo, wuarom kaun et sikj nich mol eemol von selfst fixen? Jo. Aulsoo, daut es werkjlich eene interessaunte Froag. Daut es, Dinja wellen emma, daut es, dee rieten no Chaos. Es daut nich een Law or something? Jo, dee haben, aulsoo de second law of thermodynamics. Ooda soo waut, jo. Oba eene, even daut es eene Froag, waut ekj foaken hab, es, wan du nemst, du weetst, daut es, wan du eene Kjast hast, foaken han twee Kjlieren Saunt, nich? Wan du nemst twee Klompen Saunt met schwoat un witt, dee fangst du aun toop to mixen, nä? Waut mie nich dietlich es, wan du bloos bie mixen blifst, daut wuarom kaun ekj dan eventually wada sikj uteneen mixen. Daut wuarom vemixt sikj daut emma dolla. Oba ekj weet nich, daut moakt mie nich Senn. Daut kaun ekj dan mol wada eemol soo lang mixen, daut et wada uteneen jeit. Oba daut es, daut Dinja woaren emma, jo, emma doa more chaotic, nich? Daut dee wellen emma sikj soo veschliessen, ooda. Jo, ekj hab mol een Menschenkjarpa, dee schieren ut. Jo. Wan du ieescht 80, 90 best, dan knackt aules. Jo. Un daut sent de Jelenkja, waut utjeschieet sent. Jo. Von soo väl Bruck. Jo, so I guess, ekj jleew, de gaunze Welt, dee well vekjäwlen. Oba ekj jleew, waut Läwen es, es de Jäajenstaunt, dee well proowen opptobuen. Wan et nich wieet fa Läwen, dan wudd aules bloos vekjäwlen, to nuscht woaren, nä? Es daut waut ons noch Meenunk jeft? Daut es, ekj wunda, wan nu aules wudd bäta woaren un et steit schlajchta, wan wie doa nuscht met deeden. Wan wie dan something doamet deeden, wudd et dan schlajchta woaren? Daut es, weetst du, wua ekj opp han well? Saj daut noch eemol. Okay, so instead of daut aules wudd schlajchta woaren, wan wie doa nuscht met deeden, daut et wudd bäta woaren. Wan wie doa nu waut met deeden, wudd et dan schlajchta woaren? Instead of bloos sitten un kjikjen, waut aula bäta woat, rom ons. Soo, ekj meen, een John Deere Trakta kjeep, un dee woat bloos emma bäta. Jo. Dee kjricht selfst mea Horsepower, dee waut emma. Instead of daut dee schwaka woat un eenkjeibelt. Soo dan, wan wie doa nu wudden waut met doonen, dan wudd dee schlajchta woaren. Jo. Daut es mol een alternate reality. Jo. Soo, nu sent wie dee, waut daut bäta moaken. Jo. Proowen. Proowen. Jo, un nu mol just Jäajendeel woat. Dan wudd wie, jo, daut es dan, waut du sajchst, es dan wudd wie jlikj eene Meenunk haben hia to sennen. Jo. See wudden daut bloos aula schlajchta moaken. Soo, daut es wuarom wie hia sent. Daut es wuarom ekj mie väastal, though. Jo. Een reason. Een reason, jo. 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 Menschen sajen foaken, nature es 100% jebalanced. I am, well, wan Menschen doa nich nengriepen. Ekj weet nich, aus daut stemt. Oba daut es hia, waut dee foaken sajen, dan, daut nature, dee es soo fein jebalanced, daut drajcht sikj aula selfst, nich? Soo, doa sent predators, doa es prey, doa es Tieren, waut aundre Tieren jäwen doonen. Jo. De Plaunten haben aula een reason, wuarom dee soo sent. Oba ekj weet nich. Veleicht daut nature en sikj selfst sikj uk destroyen. Äwa Tiet. Äwa Tiet, jo. Even met, daut es, daut, du waut dee rät von climate change. Daut es, ekj jleew, de Natua, dee woat sikj aul aunstalen. Daut Menschen jleewen nu, wie woaren nu mol aules en Haunt nämen. Wie woaren aules fixen. Oba ekj jleew, wie, dee denkjen nich, ooda wie aula denkjen nich aun, woo weinich Krauft wie werkjlich haben. Jo. Daut es goot mol eene Welle 100 nämen, wua dee kjeene Menschen sent, woascht aun, woo kraftlos wie sent. De Natua, dee woat sikj aul weeten. Jo. Noch een Dinkj, well, ekj jleew, daut de Welt woat, daut Weltenj woat komen, ea de Welt vekjeiblen kaun, oba woo ons gaunzet Solar System nich, krakjt daut schaufen? Daut doa emma dolla aufjebrukt woat? Jo, soo waut brent ut, ooda velieet Krauft. Daut, woo de Sonn fa emma brent, es miene Froag. Von wua kjricht dee aul de Krauft häa? I mean, ekj jleew, aus, doa sent some chemical reactions, dee benen, waut daut, de Hett utjäwen doonen, nich? Oba, I mean, wie kjennen daut goot beobachten, doa sent, daut de Sonn es een Stiern. Doa sent mea Stiernkjes, dee woaren velieren Hett, stoawen ut. Soo, ekj jleew, eventually, de Sonn, dee woat uk utstoawen, wan dee bloos kaun biem Brennen bliewen. Jo. Oba daut es een grootet Dinkj, doa bruck ekj kjeen, daut saj ekj mie nich soo väl äwa. Well, daut es interessaunt. Ekj finj daut sea interessaunt, woo daut aules schauft. Un, I mean, eent wudden veleicht sajen, de Welt es plaut. Jo. Daut haud ekj emma jedocht, aus ekj kjlien wia. Haud een reason doafäa, oba es Na, daut es waut de Sach. Aus ekj wist, de Welt wia runt. Jo. Oba ekj docht, daut must doch aul eene haulf de Loft, daut sach je aules runt, nich? Daut must aul de bowaschte Haulf von dän Baul sennen un dan de unja de Ieed, daut wia de aundre Haulf, nich? Wie wieren de Bän. Doa wia kjeen reason, daut es fa mie daut to sajen. Jo. Oh. Jo, sea interessaunt. Oba interessaunte Froag, nich? Jo. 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 Na, fa ons goot äwa to denkjen, wua wie sent en de Welt, woo daut aula, Wuarom? Jo, woo daut aula dreit. Nich aules too sea iernst nämen, aule kjliene Trubbels. Jo. Noch een Dinkj, un ekj well kjeen Finja wiesen, oba ekj jleew, doa sent Systems oppjestalt worden, daut de mieeschte Menschen sellen, toom de mieeschte Menschen äare Jedanken kontrollieren un daut dee nich sellen wieda denkjen aus bis bat hia. Daut dee bloos sellen, daut es de Box, wua du bie denkjen kaust. Jo. Ekj woa die enne Schult aunstoppen, toom die wiesen, waut wua du denkjen kaust. Un dän Rest von dien Läwen saust du bloos bat du denkjen, bat du stoafst. Wan du woascht schaufen gonen, daut woat mie Tax jäwen. Un wan du nich wieda denkjst aus daut, es convenient fa mie. Jo. Ekj hol mien Power. Ekj kaun die kontrollieren, nich? Jo, nu daut, ea wort wie bloos aun met Covid, nich? Dit sent, dit es waut daut es, nich daut Froagen. Jo. Un wan du daut, dan woa wie die von Twitter bannen. Jo. Jo. Well, no, daut, Jutz, daut dee sajen, daut es een, daut de Flat Earthers, dee Menschen, waut sajen, de Ieed es plaut. Dee sajen, daut daut de Ieed plaut es, daut es nich de Argument? Hauptsach, daut es nich de Hauptsach. Waut de Hauptsach es, daut Menschen, doa sent emma Menschen, dee gonen jäajen waut jesajcht, nä? Daut sent emma Menschen, dee sellen froagen, wuarom sajchst du daut, daut es dit? Nich? Daut, ooda jeff mie een Grunt doafäa. Un daut es bloos, daut wie nich emma fuaz aules aunnämen, waut jana ons sajen. Un ekj well bloos een Dinkj sajen, daut ekj hab dän latsten Podcast, waut jie deeden von School. Jo, wie räden een bät von School. Un lota, waut ekj daut äwahorcht, daut ekj wia aun, ekj stemm jlikj met, waut ekj doa aul jesajcht haud. Okay. Daut mie hia sikj, daut es, wua daut väakjeem, es School wia kjeen Wieet jewast. Daut, I mean, also, daut fäa een, saj ekj, eena Dinja, waut nich gaunz de volle Jeschicht sent, nä? Jo. I mean, daut well ekj bloos noch sajen, daut de School es werkjlich sea väl wieet jewast. Daut haft mie sea väl oppjesat, daut ekj kunn goot haben em Läwen. Jo. Oba daut es definitely een Aspekt von daut, waut een bät eenem en de Doos hoolen deit. Jo, doa mott eena noch fa oppaussen, nich? Jo. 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 Foaken, wan du aundasch denkjen deist aus de mieeschte Menschen, dan hast du Angst, daut veleicht rut to jäwen, nich? Ooda daut to sajen. Jo. Daut es fear of people. Oba ekj denkj, bloos trigj es, waut wudd passieet sennen, wan aul dise Inventors, waut doa soo väl Dinja utjefungen haben, un sent, waut doa jestudiet haben, daut de Ieed werkjlich runt wia un aul soo, waut wudd passieet sennen, wan dee stell jebläwen wieren? Jo. Met äare Ideeen. Ekj jleew, dan wudd wie lang nich doa sennen, wua wie nu sent. Even soo Thomas Edison. Un dee sikj haud loten discouraging un bloos jehorcht haud, waut Menschen jesajcht hauden äwa am, wudd wie nu veleicht nich elektrische Licht haben. Jo. Un soo väl aundre Dinja, waut hee invented haft. Jo. Ekj jleew, een wichtjet Dinkj es, wan wie trigjgonen om gut feeling, intuition. Wan du ieescht, wua du weetst, daut ennalich, ekj sie rajcht met waut ekj doo, ekj feel mie maklich. Uk wan ekj Wadastaunt kjrie von Menschen, ekj wudd sajen, bloos daut wieda doonen. Foaken, de Wajch, waut die wieda waut brinjt, daut es dee, waut gaunz amaklichste es. Instead of daut ekj nu un soo denkj, ekj hab this knowledge, ekj wudd et veleicht kjennen doonen, oba doa es soo väl resistance, soo väl Jäajenstaunt, un daut woat mie soo onmaklich woaren, ekj woa et en de Akj kjlietren, un ekj woa leewa bloos een average, mediocre life läwen. Jo. Daut es bloos een jeweenlich Läwen veleicht. Jo. Wan daut sense moakt to die. Jo. Oba foaken grubbel ekj, woo väl mea, wua wie kjennen bejennen met waut emma ons jeschenkt es, daut es onse Gowen, wan wie nich wudden soo väl Angst haben, wua ekj failing, daut es wua ekj vesajen, ooda waut woaren aundre Menschen denkjen äwa mie. Mea foaken soo dan, wua wie daut väl dolla utnutzen kjennen, aus waut wie werkjlich doonen, nich? Jo. Jo, daut es wuarom ekj wudd sajen, eene goode Froag es, waut wudd ekj doonen, waut wudd ekj moaken, waut wudd ekj buen, wan ekj nich Menschenforcht haud? Jo. Ekj jeef nuscht aun, ooda mie bothert daut nich, waut aundre Menschen sajen. Un daut wudd schaufen. Daut wudd mie jlikjen. Du best mol äwadenkjen, dan veleicht kjrichst du een Bilt von waut doa mäajlich es. Ekj jleew, foaken daut es uk wichtich von die, kaust dän what if eliminating. Daut es dän waut wan. Jo. Foaken wan du, okay, waut wan ekj dit Dinkj wudd doonen, wudd mie daut jlikjen. Dan proow daut. Foaken es daut veleicht nich gaunz daut rajchte. Soo saj mol, du hast nu eene Famielje, du hast eene Oabeitsstäd, dee es uk nich schlajcht, du. Du vedeenst aul wäl. Oba du hast emma von kjlien opp dis Droom jehaut, ekj well dit un dit woaren. Waut wan ekj kaun jlikjen? Un du denkjst jieda Dach, wan du oppsteist, ekj fang dise Oabeit, okay, daut jeit nich schlajcht, oba waut wan ekj kaun dän Droom läwen, waut ekj von kjlien opp jehaut hab. Jo. Foaken kaun daut veleicht, ekj weet nich, waut de gaunze Formula fa Success es. Foaken kaun daut veleicht sennen, daut daut nich jlikjt. Oba ekj jleew, daut utjefungen haben, wan du lota, wan du oolt best, wan du trigjkjikjst, ekj hab daut utjefungen, instead of wan du oolt best un du grubbelst emma, waut wan. Mie lat soo, ekj wudd leewa daut proowen, waut mie scheen jeit, un doa een failing, aus daut jieda Dach em Kopp dreien haben un gaunz een aundret Dinkj doonen. Jo. Un wan ekj ieescht ella sie, trigjkjikjen, waut wan ekj daut haud. jedonen. Jo, ekj weet, daut es fa, aus ekj, saj ekj, ekj weet, mien latsten, aus ekj mien Job quitting deed, nu woa ekj mol waut aundret doonen. Daut es waut ekj säd. Daut ekj weet, ekj haud, daut feelt sikj nich, daut von daut Vejlikjen onbedinjt, oba ekj säd, ekj mott daut proowen. Wäajens wan ekj daut nich doo, woa ekj mie, ekj woa mie daut emma beschoden. Un dan, wan ekj daut nich doo, dan saj ekj opp eemol, nu saj ekj aundre Menschen, dee doonen daut oba, dan kaun ekj daut nich mea jan. Oba nu, wan ekj, ekj kaun, ha eemol kunt proowen, nu mol waut aundret. Jo. Un wan daut nich jlekjt, daut es okay, dan weens kaun ekj sajen, ekj ha daut weens jeprooft, un ekj saj, de aundra, dee deit daut krakjt, prooft krakjt daut selwje, nu kaun ekj dän daut aula jan, weens nu feel ekj mie nich soo, Du hast mie waut wajchjenomen, waut mient wia, nich? Jo, du hast mie waut wajchjenomen, waut mient wia. Jo. Jo, daut es sea important. Daut es, wan ekj von dit vetalen doo, ekj meen nich, daut du saust nich opp dän Dol hupsen, daut es, väl Menschen wudden dan jleewen, ah, vondoag lot mie dit noch scheen gonen, morjen lot mie jant noch scheen gonen. Jo. Daut es nich de rajchta Wajch. Wäajen dan kjemst du nich wuahan. Wan du emma wada een freschet Dinkj aunfangst, Dinja brucken aula Tiet, om wuahan to komen. Un obviously dan, un ekj mott sajen, ekj haud en miene Teenage-Joaren haud ekj doa Trubbel met dit. Jo. Daut ekj wia soo spontaneous un inconsistent. Un soo, jo, woo wudd ekj spontaneous sennen, bloos haustje Entscheidungen moaken. Jo, bloos felt haustich waut bie om proowen, jo. Un to äwalajen. Un inconsistent es nich bestendich sennen. Daut es nich de rajchta Wajch to gonen. Mie lat soo, wan du deist to something committing, die something vespräakjen, dan hast du eene Oppgow, daut to erfellen, nich? Jo. Oba waut ekj hia doa meen, daut es, nich bloos nu hast du eenen schlajchten Dach bie de Oabeit jehaut, nu woascht aules to Sied kjlietren. Jo. Wan du Entscheidungen moakst, besonda wichtje Entscheidungen moakst, wan du soo emotional best, jeweenlich woascht du de rajchte Entscheidunk träfen. Wiels dan grabbelst du met diene Emotions, nich met Logic. Jo. Wan du oba Entscheidungen moakst, wan daut scheen jeit, okay, ekj well de Job opphieren, ekj well mienen Droom nofoljen. Ekj jleew, daut es een väl stoakjra Base hinja aus, ah, nu haft mien Boss haft mie utjebrellt, mie es aules scheef jegonen, mien Salary es rauf jegonen, ekj well aules quitten. Jo. Wan dan moakst du irrational decisions, waut die probably lota woaren derch dän Foot scheeten. Jo. Un ekj well bloos noch een Dinkj sajen, daut es, well mau sajen, dien Droom es, du west een Wedding Photographer sennen. Un du jeist, quittst dien Job, jeist daut hinjaraun, ah, jlikjt nich. Oba daut Menschen, daut Menschheit, daut wie schaufen dan, wie dan soo haustich adapting. Daut es veleicht ons Droom jewast, daut es, wua wie han jezielt, oba wie han aul daut schauft nich gaunz. Soo, jo, un brukt daut bloos een kjlien bät Jewoont, een bät een poa Adjustments to moaken, dan fangst du doch noch waut die interessieren deit. Jo. Un, I mean, wuarom mie daut haustich mol biefelt, es, ekj hab dän sienen Nomen vejäten. Oba opp YouTube heet hee Everyday Astronaut. Aus hee aunfunk, hee haud uk sienen Job jequit un hee haud daut fa Weddings Videos jemoakt. Daut es met woo hee aunjefongen haud. Opp eemol funk hee soo interessieet, Rockets to interessieren. Hee funk aun, bat de Rocket Launches to foaren, daut to streaming. Un nu sent aul mearere Joaren lota, un nu es hee daut, hee haft een full setup, hee es, like, eena von de main guys, waut aulawäajen de Rocket Launches foat, haft million subscribers. Un doa moakt hee nu sien Läwen von, nich? Hee haft aunjefongen met Wedding Videography, nu es hee een full-on rocket guy, nich? Dee weet mea von Rockets aus meist, or the most knowledgeable guy on YouTube waut von Rockets, nich? Bloos wäajens, doa haft hee haustich, ah, daut actually moakt mea Senn, nich? Doa haft haustich kunt finjen. Un daut woat to die uk passieren. Ekj weet, du jeist dien Droom hinjaraun, daut woat veleicht nich krakjt soo jlikj aus du daut hast väajestalt, oba bloos een kjlien bät wenj, un dan wieda. Jo. Daut es fa Menschen schaufen. Ekj jleew, daut es fa een, bloos de Enstalunk to haben. Jo. Ekj well wieda. Un doano, daut es, hee moakt Videos, nich? Jo. Fa Weddings. Nu moakt hee Videos von Rockets. Mie lat foaken soo, du weetst nich, wuarom passieet daut Dinkj en mien Läwen, ooda wuarom go ekj daut derch. Oba foaken es daut krakjt een Dinkj, waut die woat reed moaken fa daut Dinkj, waut du actually west doonen. Jo. Du hast bloos kjeene Idee, oba lota, wan du trigjkjikjst, oh jo, daut moakt Senn. Daut es wuarom mie daut passieet, ooda daut es wuarom mie daut passieet, daut wie to mie waut doabrinjen, wua ekj nu sie. Ooda daut, wua du nu jrod steist. Veleicht es daut something, waut die reed moakt. Jo. Fa 5 Joa lota. Jo. Weetst waut. Jo, I'm pretty sure, daut hab ekj von väl Menschen jehieet, daut es woo äa Läwen es uk jewast. I mean, ekj wia doa, ekj well nich waut too lang moaken, oba uk Steve Jobs. Dee wia, aus hee en College wia, dee wia eene Klauss, Calligraphy. Daut es met diene Haunt schmock schriewen, Lateinisch. Hee haud en de Klauss bloos emma een bät soo metjeschlapt. Hee haud uk nich Credits jekjräajen, oba hee wia emma no de Klauss jegonen, am haud daut interessieet. Haud je daut jelieet, daut waut meent daut, wan something soo schmock es, fein jeschräwen es, feine Fonts, waut emma. Un see sajcht, daut haft am oppjesat fa dän MacBook, ooda daut dän, waut emma Mac OS, waut emma see dan moaken deeden. Waut ent daut apart setting es, bloos fa aules sach soo sea rein un clean un de Typography wia bloos on point. Nä? Un some, jo, daut es like, just no dien Point. Doa sent Dinja en dien Läwen, waut doa veleicht nich emma onbedinjt nich goot sent moaken, oba dee setten die up for something along the way. Jo. Daut es wichtich, nich aules en de Akj kjlietren, jo. Jo. Äwalaj die daut fein. Ea du eene Entscheidunk moakst. Jo. It's important. So, jo. I guess that's, nu fangt Wienachts-Season aun. Jo. Stalt dän Wienachtsboom opp, fangt aun Christmas Carols to horchen. Un pausst opp opp dän Korridor. Daut kaun noch drock woaren, jo, dise Tiet. Un noch een Dinkj, näm Läwen nich too iernst. Jo, exactly. Brinj dien inner child rut. Jo. Dien bennastet Kjint. Daut woat doa emma sennen. Un wan du soone Moments hast, wua dit soo scheen jeit, dan kjemt daut rut. Jo. So, brinj daut jieda Dach rut. Jo. Daut kaun schlajcht jeit. Lot et noch mol roaren. Exactly, jo. Jo. Alright, dankscheen fa horchen. Yes, sir.